ภายหลังเสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยวเจ้าของที่นาจะได้จัดให้มีการเล่นเพลงเกี่ยวข้าวเพื่อขอบคุณต่อพระแม่โพธิ์ศพที่ให้ผลผลิตประเพณีที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนที่เห็นนี้ได้แสดงถึงคติความเชื่อที่เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์เจริญงอกงามและวิถีชีวิตของคนไทยในฐานะที่เป็นสังคมเกษตรกรรมมาเนิ่นนานยิ่งกว่านั้นด้วยพื้นที่ทำการเกษตรที่มากกว่า130ล้านไร่ประกอบกับจำนวนประชากรมากกว่าครึ่งของประเทศที่ยังคงมีอาชีพเป็นเกษตรกรก็ยิ่งเสริมให้เห็นความเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกจากข้อมูลตัวเลขการส่งออกตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 เป็นต้นมาจะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีสัดส่วนการส่งออกที่เป็นสินค้าเกษตรสูงเกือบ50%โดยมีข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังอ้อยผลไม้เป็นสินค้าหลักที่สำคัญแต่อย่างไรก็ตามภาพตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจเหล่านี้กลับไม่ใช่ภาพที่แท้จริงอย่างที่คาดคิดเพราะถึงแม้ว่าประเทศไทยจะเป็นฐานการส่งออกอาหารเพื่อไปเลี้ยงชาวโลกที่สำคัญแห่งหนึ่งแต่สำหรับคนภายในประเทศเองแล้วแทบไม่น่าเชื่อเลยว่ากลับยังมีประชากรส่วนหนึ่งที่ขาดแคลนอาหารที่จะบริโภค When we are talking about food security, especially for this country, Thailand, I'm not worried at all, especially at the national level or country level. But when we are talking about food security, we have also to have to consider several dimensions. Among others is for instance, the country level. Okay, everything's okay here, but we also have to talk about the regional level. That means maybe the provincial level, because in some area like in the northeast, maybe in terms of food production, maybe they are not very much being able to meet the need for the local people. The third level will be I call it the household level, in which some people may have some difficulties in accessing to the food because of their income, because of their resources. กล่าวได้ว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีการผลิตเกษตรที่
ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะฮะประชาชนไทยไม่เคยอดตายครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการขาดแคลนในบางพื้นที่ทำอย่างไรครับจึงจะสามารถที่จะกระจายอาหารเหล่านี้นะครับที่มีอยู่ในแหล่งผลิตที่อุดมสมบูรณ์นะฮะแทนที่จะส่งออกทั้งหมดกลับมาสู่พื้นที่ที่ขาดแคลนบ้างอันนี้คือคำตอบคำถามในแง่ที่ว่าการกระจายอาหารเนี่ยอาจจะไม่ดีพอนะครับซึ่งทำให้เกิดการขาดแคลนในสภาพพื้นที่บางแห่งดังนั้นจึงมีโครงการนะที่ได้ทำกันมาโดยตลอดที่ผ่านมาประมาณ20 กว่าปี ก็คือโครงการผลิตนะฮะเพื่อแก้ปัญหาทุกโภชนาการนะฮะโดยที่ว่าในพื้นที่ที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับหรือว่าในชุมชนนะที่มีปัญหาเรื่องของที่ดินทำกินเหล่านี้นะฮะเราอาจจะไม่ได้เน้นการผลิตเพื่อธุรกิจนะฮะแต่ว่าเน้นการผลิตเพื่อบริโภคนะฮะจึงได้เน้นให้มีการปลูกพืชที่เป็นพืชอาหารก่อนอย่างเช่นใช้พื้นที่ไม่มากนักนะครับในการทำนาอาจจะมีการระดมนะแหล่งน้ำที่ใกล้ๆนะฮะมาใช้ในการทำนาทดแทนเรื่องของน้ำฝนประการที่2คือผลิตพืชอาหารอย่างเช่นพืชผักสวนครัวเหล่านี้เป็นต้นนะฮะหรือว่าไม้ผลที่จะสามารถบริโภคได้อย่างเช่นกล้วยมะละกอเนี่ยนะฮะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของทางด้านโปรตีนนี้ก็มีการเลี้ยงไก่พื้นบ้านนะฮะมีการเลี้ยงสุกรนะฮะเพื่อที่จะให้มีการเสริมกันในระหว่างทางด้านข้าวที่มาทางด้านของพืชผักทางด้านผลไม้นะฮะและก็ทางด้านของสัตว์ดังนั้นจะเห็นนะครับว่าในเรื่องเหล่านี้นะรัฐบาลก็ได้พยายามแก้ไขอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าเราคงจะต้องหันมามองนะปัญหาในพื้นที่ในประเทศเราให้มากกว่าเดิมแทนที่เราจะพยายามเน้นเรื่องการส่งออกตลอด Problems of food consumption in Asia are abundant. Lots of problems, many kinds of problems. But one of them in the case of Thailand is that we encourage so much of food export with the far less emphasis on the farmers themselves. Well, it's a balance that we are striving for. Anyway, there are a lot more problems. And to solve those problems, we may have to start with the definition of what we have been facing. Dr. Sutatwo, as I said before, I'm afraid we have to start by scoping or defining the problems range that the Asia-Pacific region has been facing. Yes, today, if we look at the world as a whole, and if you divide the volume of production of food by the number of populations, we don't have enough problems. The food that we produce is sufficient to meet the demand for everybody. But at the same time, we have also to recognize that there are still some 800 million people go to bed hungry, and out of this number, some 500 million people live in this region, Asia and the Pacific. Dr. Sutatwo, you are saying that we have enough food actually in the world. Yes. But there are so many hungry people out there. How come? Well, the root or the main cause, the prime cause of hunger is mainly poverty. And if we talk about poverty, there are so many causes for this. Among others is the distributions of productive asset, the opportunities to have some employment and resources to get finance to pay for the food that they have to buy. And also, of course, because of this, in many cases, the nature of the resources that the people has. Some country just not sufficient to produce food for their people simply because of their nature of the resources. Dr. Sutatwo, how do you see the future? How could we feed these people? How could we provide enough food for all? Yes, if we talk about this problem, we can start with, I can take one of the definition of food security. All right. Food security, that means that for all people, at all time, they have access to food that they demand, they need it to live in active and healthy life.
So if we use this definition, we can derive several consequences that later on have to be used as a focal point to be implemented, to overcome. First is with respect to the availability of food. That means that we have to increase production. You know that population is still increasing, and also demand, because of the increase in income, is also increasing, both with respect to quantity as well as quality, toward Right. more protein-rich commodities. Then, of course, the second element will be on the continuity, that supply should be continuous. In some cases, we talk about sustainability, that the production will be continue from generation to generation. So we have to introduce friendly method for developing, friendly to environment, the developing of food industries and also food productions. Another component of this will be on the aspect of healthy. This means also the variety of food. And then the third component is, the fourth component is the access to food. So we have to provide employment for the people who don't have any employment, so that they will have some resources to gain access to food in the market. In the fastly growing number of population, and we still want to provide food for all, Yes. and you mentioned a very important word, food security. How can we do all of these amidst all the restraints and constraints? Yes, all of this has been discussed and in the World Food Summit in November last year. All of the need of action that need to be done and the commitment of the government has been also discussed and put in the declarations and the plan of actions of the World Food Summit. Among others, it start with the, for instance, the commitment, stronger commitment of the government to put agriculture and food production in the highest priority possible. Secondly, of course, if I have just mentioned some, is the need for investment. Investment in improving the resource capability, like land improvement, human resource development, investment in research, investment in production necessities like fertilizer. All of this cannot be done only by the government. So we need to have collaborations and support also and concern of the private sectors in this investment to improve the capability and the availability of food. We have done relatively well in Asia and the Pacific over the last 20 years. In East and Southeast Asia, the proportion of the population undernourished fell from 40 to 16%, and in South Asia from a third to a fifth. Why? Because food production grew faster than population, stability of supplies improved through stocking and imports, and incomes rose significantly. Trend projections show that we will continue to make headway. By the year 2010, the proportion of the population undernourished in East and Southeast Asia would have fallen to 5%, and that in South Asia to 15%. This rate of progress would still leave about 350 million people in this region hungry. They would be concentrated in 6 or 7 large, low-income food deficit countries. Apart from the problems of food shortage in Asia, this region has another problem which is also threatening: the use of land for agriculture. The region's land and water resources are finite, and in terms of agricultural utilization may even be shrinking. Two characteristics are fundamental to the problems being considered. Firstly, the high population density in relation to available resources. The land-man ratio in Asia is only 1/6 of that of the rest of the world. Secondly, the fact that most land
suitable for sustainable agricultural production is already being farmed. The main land and water constraints to increased agricultural production are water scarcity, land degradation, and land conversion. By far the largest demand for water comes from agriculture, and huge investments have been made to develop large-scale irrigation schemes. Unfortunately, many of these schemes waste water, in some cases up to 60%. But at the same time, the development of irrigation is really the only way that developing countries of Asia and the Pacific can boost production. Unfortunately, potential sites for new large-scale irrigation schemes are few and far between. Consequently, operational improvements must focus on increased water use efficiency and on-farm water management. In this respect, participatory approaches through water users associations are seen as the best way to hand over the management of water resources on-farm to the users, the farmers themselves. To solve the problems in marginal areas, it is essential that solutions be found which are attractive to farmers. Conservation farming systems must include short-term benefits if farmers are to accept them. In prime agricultural areas, the problem of fertility decline can be solved by combining all forms of plant nutrients, both organic and mineral. In both cases, a participatory approach is seen to be essential, insofar as this will enable farmers to enhance their decision-making skills and manage sustainably their land resources. 70% ของพื้นผิวโลกเป็นทะเล และทะเลนี้เองคือแหล่งอาหารที่สำคัญของโลก ข้อที่น่าหวั่นเกรงก็คือว่าเวลานี้สัตว์น้ำที่มีอยู่ในโลกกว่า 200 พันธุ์ที่จับใช้ประโยชน์กันมาเนี่ย35%จับใช้ประโยชน์มากไปแล้ว25%กำลังจับเกินควรเต็มที่ยังเหลืออีกเพียง 40% หรือ40% นี้ที่ยังมีการเพิ่มการจับใช้ประโยชน์โดยประเทศที่กำลังพัฒนาค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องที่น่าหวั่นเกรงว่าต่อไปข้างหน้าเราอาจจะมีผลผลิตจากทะเลค่อนข้างจะน้อยเมื่อตระหนักถึงความเป็นจริงที่ว่าสัตว์น้ำนั้นมีขอบเขตจำกัดในการผลิตแล้วรัฐบาลหลายประเทศก็ได้เข้าใจแล้วก็ได้มีคำปฏิญาณร่วมกันในหลายแห่งในรอบ 3-4 ปีที่ผ่านมาคือลงความเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องร่วมกันช่วยกันอนุรักษ์ไม่ให้มีการจับใช้ประโยชน์จนเกินขอบเขตเราจำเป็นจะต้องมีการควบคุมการประมงให้พอเหมาะพอควรยิ่งขึ้นเราจำเป็นต้องเพิ่มผลผลิตจากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้มากยิ่งขึ้นเราต้องประสานประโยชน์การใช้เขตชายฝั่งให้ดียิ่งขึ้นและเราคงจะต้องเริ่มโครงการที่จะส่งเสริมชาวประมงรายย่อยพื้นบ้านที่อยู่ชายฝั่งทะเลต่างๆให้สามารถมีสิทธิมีเสียงในการอนุรักษ์ทรัพยากรมากยิ่งขึ้นครับ As previously mentioned, that land use planning is a crucial important, so is the conservation of forests. Well, forest trees and wooded areas not only produce timber, but also contribute to food security. Plant and animal foods coming from forests are in the form of fruits, mushroom, medicinal, meat coming from wild animals. I will give you a few examples. World Health Institute estimates that more than $100 billion are sold worldwide each year. A research in 1988 shows that people living in wooded areas of northern Thailand were consuming about 60% of their food coming from forests. In Pakistan, about 50 tons of dried mushroom are collected from forests, mainly by women and children, earning the country for more than $6 million annually. Forests are also produce
wood fuel. Worldwide, it is estimated that more than 2 billion people are depend on wood for cooking, preserving, preservation, and for heat. In addition, forests are home for thousands of flora and fauna. It's also as a genetic and vital biodiversity reserves. These are essential to the survival of humanity. How interesting. Well, the difficult management between unlimited demands of the growing population and the limited resources tells us that the conservation of forests is a difficult task, but we have to do, as we heard earlier. Well, forestry is one problem when we talk about food in the world. Another problem, nutrition. And the following comments from Mr. Nandi, I believe you would hear something that most of you may never hear before. Nutrition, such a big problem, isn't it? Well, as we all know, all nutrition flows from food. And malnutrition that is caused either by bad food, bad diet, or by lack of food. And when we talk about lack of food, means lack of specific nutrients in the diet. All right. And similarly, when we talk about bad diet, that means sometimes excess of diet or excess of food intake. While the former one is called undernutrition, that means lacking specific nutrients in the system. And that undernutrition, which is generally being confronted with by the population of the Asian region, are protein energy malnutrition for the children who are under 5. Then we have chronic energy deficiency in the adulthood and also in the adult population. Similarly, there are vitamin A deficiency in the children. Then we have iron deficiency anemia, particularly for the vulnerable groups of the population, namely the children and also the women of childbearing age and also the adolescent girls. Besides, there are a number of micronutrient deficiency problems which can be overcome through various food-based strategies if these are properly tackled. Another example is iodine deficiency disorders. In 1995, the World Conference in Beijing, which is on women, has confirmed the fact that women contribute a lot to the world's agriculture and food products. In fact, half of the productivity produced in the whole world are produced by women. It is a derived conclusion from experts and researchers on the promotion of the status and role of women in the global level. So it's clear and obvious that women themselves are the major factor and the major contributor to the food security of the whole world. ในส่วนของการผลิตเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันก็มีหลายขั้นตอนนะคะตั้งแต่เริ่มที่ว่าจะตัดสินใจว่าจะผลิตอะไรนี่เมื่อจะผลิตอะไรเนี่ยมันจะต้องรู้ด้วยว่าผลิตอย่างไรเมล็ดพันธุ์จะได้มาอย่างไรนะคะแล้วในการดำเนินการผลิตเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะแล้วในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยนะคะจะต้องบำรุงรักษาอย่างไรนะคะถึงจะได้ผลผลิตอย่างที่เราต้องการจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองกระบวนการผลิตอย่างที่ได้กล่าวถึงเนี่ยนะคะผู้หญิงมีส่วนและจริงๆแล้วร่วมในกระบวนการนั้นตั้งแต่ทุกขั้นตอนซึ่งรวมทั้งการจัดการและก็การตลาดนะคะ Telefood is quite an interesting program indeed. But to share that sentiment of the sense of purposes that this project has, you have a guest here. Mr. Devashava, the purposes of Telefood should be shared by other people, don't you think?
Telefood has two purposes. The first purpose of Telefood is to increase awareness amongst the broad public about the problems of hunger and malnutrition in the world today and in the future. FAO thinks that the broad public has to know about this. That's why this program uses the mass communication like TV, radio, written press to bring the message. Bring a message that the challenge of future food security and food production goes hand in hand with the need to build a global community, a community based on justice and solidarity. We need a world where there is a fair trade regime. We need a world where there are safety nets for the poorer segments of society, such as the provision of food aid to the real poor people. And then the second aim of the Telefood is to increase the financial flows to the agriculture and related sectors of economies. We need investments in the agriculture sector by governments and by the private sector. But even beyond that one, all the players in the food chain, such as processors, transformers, traders, all of them should increase their investment in the agricultural sector. Even the public at large, and this is then the last element of this Telefood, should be aware that there are poor people, that there are people who are hungry. So everybody who has a sense of solidarity and wants to contribute to solve this problem can donate, can give gifts for the Telefood program. These monies are collected in national Telefood accounts which have been established around the world, including in Thailand and in several other countries of Asia. There, FAO is collecting money, donations from private sector, from individuals, and these monies are used in projects which FAO specifically designed within a program called the Special Program for Food Security, where we try to assist people to help themselves, to feed themselves, rather than having to rely on food aid. There are starving people out there waiting for us, waiting for you, waiting for me. What are we going to do about that problem? One of the solutions, the Telefood project. You can contribute to this project as much as you want to, as much as you can afford to help these people. Telefood project has a bank account at Siam Commercial Bank with the account number 003/2/63530/0. We're going to help them. We're going to do something that we can make a difference in the world level, since they are a part of us. Join hands and have a good day.